Bujur. Bujur, selamat pagi man banta kerina, sikataken bujur man Tuhan. Bas kesempatan pagi-pagi enda, atan kena denga kita ngelaksanaken doa paginta. Jadi, ope denga kita ertoto, mari sipenangkil lebe puji-pujinta man Tuhan, ipandu kekelengenta Esri. Persilahken kami, nakku. Wari enda wari badia, wari meriah, jumpa ras Dibata, Ia melala ndube dahinta, nembeh man baNa ula kita lupa. Wari-warinta Tuhan empuna, geluhta pe Ia kap si njayamsa, geluhta pe Ia kap si njayamsa. Melala gia dahin ertima, tedeh ateta jumpa ras Dibata, sirna lembana isampatiNa, malem nanamna dirembah ras Ia. Wari-warinta Tuhan empuna, geluhta pe Ia kap si njayamsa, geluhta pe Ia kap si njayamsa. Mari sipebulat ukurta ras kita ertoto. Tuhan Dibata, Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, ikataken kami bujur Tuhan bas penemanindu i bas kami istirahat berngi nderbi nai. Maka dem kalu daging bugis mata kami terang, ipekekendu kami lako guna ngaloken wari si sendah. Ope denga kami ndalanken kerina aktivitas kami, ate kami mpenangki puji-pujin kami, janah pe ndengkehken kerna katandu. Gelahna katandu enda pe Tuhan banci ijadiken kami jadi ciken ras pe tendang man kami ndalanken kegeluhen kami, terlebih ndalanken aktivitas kami wari si sendah. Piga-piga kami anak-anakndu enggo ipepulungndu bas Zoom meeting enda, lako guna kami ngorati kerna katandu. Man teman-teman kami si langa ka pulung bas Zoom enda pe Tuhan, tetap endesken kami aku bas tan Tuhan, Kam tetap si mbereken ukur tersuruh man bana, ketedehen ate man bana, gelahna banci kami pe ras-ras pulung bas Zoom enda guna ngorati kerna kata Tuhan. Bapa si ni Surga, ertoto kami man kekelengenndu, kemahenndu, pertua kami, Bapa Paskal Brahmana, si la erlatih-latih ngelitken Zoom enda. Pasu-pasundu kesehatenna, pasu-pasundu pelayanenna, bage pe usaha si enggo percayakenndu man bana ras pe pendahin. Ras seisi jabuna pe endesken kami ku bas tan Tuhan, maka Tuhan tetap njayam kegeluhenna ras pe seisi jabuna, gelahna malem meriah ukurna katawari paksa pe. Terlebih anak kekelengndu, anak kami Esri si nurat, si la ka erlatih-latih ngelitken puji-pujin kami. Pasu-pasundu anak kekelengndu enda Tuhan, i bas ia ndungi perkuliahenna pe. Aminna lit kin pe alang abat i bas skripsina, Kam tetap si ngajarisa. Berekenndu gegeh kepentaren man bana gelahna banci dungina skripsina, banci ka dungina perkuliahenna. Arah si e pe Tuhan, terpuji termulia gelar Tuhan, datkenna kemalemen ate bas gedang-gedang kegeluhenna. Terlebih-lebih diaken emeritus kami si ngenahken kata Tuhan, arah pengogen si nibacaken diaken kami pe kari Tuhan, Kamlah tetap erdahin bas pusuh perukuren kami. Gelahna banci antusi kami, janah pe ukuri kami, pakeken kami bas kegeluhen kami, terlebih-lebih i bas kami ndalanken wari si sendah. Bage pe man kami piga-piga kerina si enggo pulung pe Tuhan, ajarindu lako guna nikapken pusuh ras pe ukur kami. Gelahna banci ka dalani kami doa pagi kami enda alu mehuli bagi si ngena ate Tuhan. Ras pe jaringan kerina si pakeken kami pe pasu-pasundu. Benaken kami me doa pagi kami enda Tuhan, i bas gelar AnakNdu Yesus Kristus Tuhan kami. Reh kami ertoto man bandu saja. Amin. Ope denga kita ndengkehken kerna kata Tuhan bas diaken emeritus ta nari, si penangkih ka lebe puji-pujinta ipandu anak kekelengen kami Esri. Persilahken kami, nakku. Sikap kami kerina ndengkehken kataNdu, KesahNdu si Badia nampati anakNdu. PedaNdu kap gegehku, bage pe tendingku. Penampat bas geluhku, dat kepentarenNdu. Gundari endesken kami man kam, diaken, kakak diaken kami, lako guna mabai kata Dibata. Mari ras kita ertoto. Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, meriah ukur kami, Bapa, i bas jam erpagi-pagi enda. Enggo ka kami, Bapa, ipepulungndu i bas link Zoom enda, guna banci radu ras kami i bas pertoton kami, i bas muji gelarNdu si badia. Tuhan Dibata, i bas si enda kerina, Bapa, enda labo erkiteken kebeluhen kami, tapi erkiteken keleng kal ateNdu nandangi kami. Tuhan Dibata, iogeken kami kata Dibata i bas jam erpagi-pagi enda, gelah enda banci jadi gelemen man kami, i bas kami nerusken aktivitas kami salewari si sendah enda. Tuhan Dibata si masu-masu kataNdu enda, gelah banci ibegiken kami, idengkehken banci ipakeken kami. Dibata si masu-masu kami. Ayat 4. Kakak Nanda Jesaya, la begi sorandu, Kak. Jaringenna mungkin, jaringen. Oh. Iya. Siti Maria Besentisik, diaken, mungkin jaringenna enggo ndarat diakenta, emeritusta. Ertima kita lebe kentisik, dia kita mungkin masalah jaringan. Ban, Man kam anak kami Esri, bandu kal be puji-pujinta anakku, sada lagu. Oke, oke, Mami. Halo? Halo? Ya, begi, begi, Mary. Begi, begi. Bapak. Enggo begi, Mary. Tiba-tiba kah hilang kuidah enda ya? Jaringan, jaringan, masalah jaringan. Ayo, Kak, persilakan kami, Kak. 4 ayat 4. Oh, enggo la begi? Begi kan? Begi, begi. La begi. Ya. Putus-putus sorandu, putus-putus. Gua bagenda, enda gua. Enggak, enggak, enggak. Gua. Oke. Matius 4 ayat 4. Tetapi Yesus menjawab, "Ada tertulis, manusia hidup bukan dari roti saja, tetapi dari setiap firman yang keluar dari mulut Allah." Iogeken kami bas Manna Sorgawi. Temana air dan makanan rohani. Ketika saya memikirkan mengenai betapa pentingnya doa dan firman Tuhan, saya membayangkan bahwa kedua hal ini sama seperti air dan makanan bagi kerohanian kita. Manusia tidak dapat hidup tanpa adanya asupan air dan makanan di dalam tubuh kita. Demikian pula tanpa adanya doa dan firman Tuhan, kerohanian kita dapat mengalami kematian. Hubungan kita dengan Tuhan akan semakin renggang dan kita akan semakin menjauh dari-Nya. Hidup kita semakin tidak terarah dan kehilangan tujuan. Firman Tuhan sangatlah penting untuk menuntun kita di jalur yang benar. Firman Tuhan dapat membantu kita untuk mengambil keputusan yang tepat dan menjauhi kejahatan. Doa dan firman Tuhan yang dapat mengenyangkan roh kita, dalam arti membawa ketenangan, kedamaian, dan kelegaan di kala kita mengalami permasalahan hidup dan kepenatan yang membuat roh kita merasa lapar dan kering. Firman Tuhan yang berisi janji-janji Tuhan tersebut dapat menjadi sumber kekuatan bagi kita untuk bangkit kembali dan dengan semangat menjalani kehidupan ini untuk kemuliaan Tuhan. Hubungan yang hangat antara kita dengan Tuhan di dalam doa juga dapat membawa kesegaran di hati dan pikiran kita. Jika kita tidak berdoa dan tidak membaca firman Tuhan setiap hari, kita akan mencapai titik puncak rasa lelah, haus, dan lapar secara kerohanian dan mental. Hal ini dapat menyebabkan begitu banyak akibat yang sangat negatif di dalam kehidupan kita. Karena itu, sebagai orang percaya, keseharian kita wajib diisi dengan doa dan membaca firman-Nya. Seberapa seringkah kita berdoa dan membaca firman Tuhan? Ada orang mengalami kesulitan membaca firman Tuhan karena merasa bahwa kesibukan sehari-hari yang mereka jalani sudah terlalu padat sehingga tidak ada lagi waktu untuk membaca firman. Ada orang yang berkata bahwa mereka sudah terlalu lelah untuk menghabiskan waktu beberapa saat untuk berdoa. Bahkan ada juga yang tidak sengaja tertidur ketika sedang berdoa. Jika kita mengalami semua masalah tersebut di atas, maka kita harus berusaha mencari jalan keluarnya. Kita bisa mencoba untuk membuat jadwal di hari-hari dan menempatkan pembacaan firman dan berdoa sebagai yang terutama pada jam-jam di mana kita paling bebas dalam beraktivitas. Kemudian kita juga harus mengatur jam tidur malam sehingga keesokan harinya kita tidak akan merasa lelah dan mudah mengantuk. Perhatikan juga posisi kita di dalam berdoa. Hindari berdoa dengan posisi yang dapat membuat kita mengantuk dan ketiduran. Dalam membaca firman, mulailah dengan bacaan yang ringan terlebih dahulu jika kita belum terbiasa membaca bacaan yang panjang. Mari kita perkuat hubungan kita dengan Tuhan dengan cara memenuhi kebutuhan kerohanian kita dengan makanan dan minuman menyegarkan hati, pikiran, jiwa, dan roh kita, yaitu tetap berdoa dan membaca firman Tuhan. Mari ras kita ertoto. Bujur Bapa, enggo ioge kami kataNdu i bas Pustaka Si Badia, Matius 4 ayat 4, uga kami seharusna ertoto janah patuh i bas ngoge kata Dibata, sebab e ngenca ulu gegeh kami, Tuhan. Arah kataNdu si badia, arah ertoto, maka i bas kerina perbeben kami enda banci kami megegeh. Jenari Tuhan, i bas kataNdu enda pe ipasu-pasuNdu gelah banci pakeken kami i bas kami ndalani wari-wari kami. Bujur Bapa, enda pertoton kami, alemi kami, i bas gelarNdu kami reh ertoto. Amin. Bujur. Amin. Bujur sikataken man kakak diaken emeritusta si enggo ngogeken kerna kata Dibata man banta bas jam erpagi-pagi enda. Enda me jadi tembang ras piciken man banta bas ndalanken wari si sendah. Gelah arah toto ras pe kata Dibata enda banci mbesurken kita, gelah arah si banci sidalani kegeluhenta bas wari lepas warinta, arah kiniteken si bas kita. Tuhan si masu-masu pelayanenndu kakak kami, ras pe kesehatenndu sada keluarga, ras pe usaha pendahinndu. Kai nari ateta si baba bas doa syafaat, mari sibelasken man diaken emeritusta. Ya, diaken, pertuata, Bapa Tania, gundari ia i ruang intermediate Rumah Sakit Mitra Timur untuk memantau jantungna, mungkin lit agak bengkak. Ence kerna tensina tinggi. Masukken ku doa ya, Kak, Kakak Mais saya. Diganai masuk rumah sakit ka mulihi, Nak? Nderbi nai. Oh. Nah, ya. Bujur. Bujur. Lit denga si man baban bas doa syafaat? Rumah Sakit Mitra Timur ya, Mak Cia? Iya, Kak, Rumah Sakit Mitra Timur. Satu lagi ini, Kak, keluarga Bapak Gio biar megegeh ya, karena karung enggo dilu Dibata. Di mana acaranya hari ini? Di Galaxy. Oke. Bujur. Ya. Adi lanai lit, ope denga kita masuk ku doa syafaat, mari sipenangkil lebe puji-pujinta, ipandu anak kekelengen kami Esri. Persilahkan kami, nakku. O Tuhanku, Kam me permakanku, e maka la kekurangen aku. Kumbalbal merata aku babandu, ipesenang-senangndu geluhku. Permakanku si njayam geluhku, malem ateku senang tuhu, kelengNdu tetap Ateku enggo malem, e maka tedeh ate tendingku. Kempak kegeluhen si sikapkenndu, permakanku si njayam geluhku, malem ateku senang tuhu, kelengndu tetap malek man bangku, Kam me Tuhanku, permakanku. Persilahkan kami, rekam kakak diaken kami. Mari ras kita ertoto. Tuhan Dibata, Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, i bas kerina si nilakoken kami i bas jam erpagi-pagi enda, enggo kami rende muji gelarNdu, enggo dengkehken kami kata Dibata. Jenari Bapa, radu ras kami kerina i bas pertoton kami. Alu meteruk ukur Bapa, ertoto kami kerna kerina perpulungen i bas runggun Tambun enda, Tuhan. Amin pe la ieteh kami situasina sekalak-sekalak, tapi serahken kami man baNdu. I bas jam pagi-pagi enda Bapa, mungkin deba perpulungen enggo ndahiken aktivitasna, Tuhan Dibata Kam si masu-masusa, gelah kerina pendahin si enggo ititipkenNdu man anak-anakNdu enda banci idahikenna, jenari Bapa, arah kerina si nidahikenna ermulia gelar Tuhan. Serahken kami kerina perpulungen i tengah-tengah GBKP Tambun enda ku bas tanNdu saja. Bage ka pe Tuhan, ertoto kami kerna anakNdu si enggo ndekah sakit. E maka turang senina kami Nande Teja Bangun, Nande Ina Kacaribu, Bapa Torong, anak kami Deva, Devi, Oki, Bapa, la terligen matandu kempak anak-anakndu enda kerinana. Amin situasi si enggo ndekah, penakit erdenden i bas daging kulana. Mekuah kal atendu kempak anak-anakndu enda kerina. Iangkatndu Bapa, i ja si bermasalah i bas daging kulana. Gelah alu bage Tuhan, sehat anak-anakndu enda kerinana. Tuhan Dibata, pasu-pasundu kinitekenna, pasu-pasundu semangatna, gelah arah enda pe Tuhan, tetap ia semangat i bas situasi si nihadapina pe Tuhan, la bene kinitekenna. Tuhan Dibata, bage ka pe i bas jam erpagi-pagi enda ertoto kami kerna pertua kami, pertua Bapa Tania, si i bas wari erbinai ibaba ku Rumah Sakit Mitra Timur. I bas enda pe Bapa, i bas pemeriksaan selanjutna kerna jantung ras tensi, enda pe Bapa serahken kami man baNdu. Tek kami bas Kam la lit si metahat, e maka jamahndu Bapa, daging kula anakndu, pertua kami Bapa Tania, gelah arah kerina tindakan dokter, pemeriksaan dokter i bas wari si sendah enda, la lit bermasalah i bas daging kulana, tapi kerinana enda Bapa, banci iangkatndu. Sebab Kam ngenca dokter di atas segala dokter, si ngasup ngangkatken kerina penakit. E maka, pasu-pasundu pertua kami, tetap semangat, sebab semangat enda banci mengalahkan penyakit. Tuhan Dibata si masu-masu, rikutken ras nora kami, tetap setia duana i bas pertotonna. Tuhan Dibata, bage ka pe kerna keluarga Bapa Gio Bangun. I bas wari si erbih enggo idilondu leben ngadap man bandu Karo Gio Bangun. Tuhan Dibata, Kam si masu-masu keluarga enda. Kam jadi pengapul reh ku tengah-tengahna, terlebih-lebih ku bas pusuh peratenna, terkhusus turang senina kami Nande Gio. Amin pe i bas paksa genduari enda ia bas merasa bahwa sangat kehilangan sebagai sosok seorang ibu. Tuhan Dibata, pasu-pasundu anakndu enda, gelah tetap ia ernalem erpengarapen man bandu. Alu bage Bapa, banci idatkenna pengapul, jenari terhibur ia, jadiken ia jadi saksi i bas acara si nilakoken i bas wari si sendah enda, baik acara adat bage pe liturgi gereja, enda pe serahken kami man bandu. Gelah kerina banci erdalan alu mehuli, cuaca pe iberekenndu mehuli, Bapa. Serahken kami keluarga Bapa Gio Bangun ku bas tanNdu saja. Bage pe i bas pemulihen senina turang kami, Nande Oscar Ketaren, enda pe Bapa, Kam si masu-masu anakndu enda, amin pe Bapa, igejapkenna maka enggo ndekah penakit enda erdenden i bas daging kulana. Tapi Tuhan, pasu-pasundu anakndu enda, gelah semangat si lit denga i bas ia, banci ngangkatken penakit enda, Tuhan Dibata si masu-masu. Arah semangat enda pe Tuhan, ngasup ia ngataken bujur man bandu. Tuhan Dibata si masu-masu, la lit si metahat i bas Kam, Bapa, maka anakndu Nande Oscar pe banci sehat mejuah-juah. Rikutken ras anak-anak tetap setia i bas pertotonna. Bage ka pe Tuhan, kerna kepanitiaan si enggo ipilihndu i tengah-tengah gereja Runggun Tambun enda, panitia janji iman, panitia pembangunan, panitia penyusunan sejarah, panitia IMB, panitia pemilihan calon pertua diaken, panitia pengumpulan dana, panitia GGA si nlakoken Permata kami. Enda pe Bapa, la terdigen matandu kempak anak-anakndu enda kerina, si enggo ersikap jadi panitia, jenari Bapa, i bas kerina rencana ku depan enda, kai si enggo irencanakenna gelah radu ras kerina anak-anakndu enda i bas timna, gelah saling mendukung, sehat-sehat ia kerina Tuhan, gelah banci dalankenna kerinana dahi-dahin i tengah-tengah kepanitian enda alu mehuli. Tuhan Dibata tetap si masu-masu. Bage pe ertoto kami kerna keluarga-keluarga si i bas Runggun Tambun enda, Tuhan, si langa ndatken tuah i bas si enda pe Bapa. Mekuah atendu, iangkatndu adi lit i masalah i bas kandungan, pernanden, ntah pe bermasalah i bas perbapan, enda pe Bapa la lit si metahat i bas Kam. Banci titipkenndu katawari pe atendu, maka Kam si masu-masu keluarga, setiap keluarga, gelahna tetap setia ertoto man bandu, Tuhan. Tuhan Dibata, serahken kami kerina anak-anakndu si langa ndatken tuah. Bage ka pe Tuhan, serahken kami permata-permata kami ku bas tanNdu, si sekolah denga, si kuliah denga, si ndarami dahin, enda pe Bapa, serahken kami man bandu. Gelah anak-anakndu kerina permata enda pe Tuhan, i bas kerinana usahana si ndarami dahin, enda pe tetap percaya man bandu, maka seh pagi waktundu, pasti iberekenndu pendahin man anak-anakndu enda. Man anak-anakndu permata, si enggo waktuna akapndu Tuhan guna jumpa ras pasangen si enggo isediakenndu, enda pe Tuhan, waktundu si tepat, waktundu si indah, pasti kerina enda bakal anak-anakndu enda nerima waktu si enggo itetapkenndu. Tuhan Dibata si masu-masu permata-permata kami kerina. Enda me pertoton kami man bandu, Bapa. I babo si enda Tuhan, alemi salah lepak kami, gelah kami pe metunggung igelari anak-anak Dibata. Reh kami ertoto erkelang-kelangken AnakNdu Yesus Kristus, si enggo ngajari kita ertoto ninta dage, "O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min. Reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami dur si ilat nari, sabap Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Jur, Mak. Amin. Bujur ninta man Tuhan, bujur man banta kerina. Enggo ka banci sidalanken ka doa paginta bas wari erpagi-pagi enda. Mari sidahiken dahin-dahinta, selamat beraktivitas, Tuhan si masu-masu kita kerina. Bujur. Bujur. Bujur.